Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas 23, versikulo 46. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, Aileen. Anya ka diti ko naman napatag nga ibagam. Tainawis nak diti restaurant. Brian, kayat ko nga agkari ka. Ha? Anya ko mati ikarik? Ikarim, nga agasam tigayam mo. Pangaasim, aramidam ti amin akabaalam. Tapno agimbag pa'y tigayam mo. Diyak kabaalan no mapukaw ko. Napatag-unay kanya ni Lester. Aileen, nakaron ti colon cancer na. Iso apatib kerem tirignam. Kiddawan tayo titulong ti Apo, may papaniti daytoy. Agyaman na Aileen. Ta sinarungkaran nakmanan dito ospital. Ang paimbag ka. Tapno makapantamanin ka dagiti lugar ang pag-aayat ta pagpasyanan. Talaga mariknak. Ngagkapsotan ti bagi ka. Amo ka. Saan ako ngagbayagpay? Saan, Lester? Di ka kumagsaw iti kasta. Diyak kaya tamapukaw da ka. Ipatpatag ka na, Lester. Aileen, masapul ang nakasagana tayo lata. Iti mabalin ang mapasamak. Saan ko makasta ti ibagbagam? Agdanagak no kasta ti ibagbagam. Pudno timbagak. Tunggal may sa ada oras na. Ngam, amo ka nagasa takpay larang. Gapot ang makapagkararagak pa iti Diyos. Sakbay ngay pulang ko tibulot ko abiyag. Inoras-oras ngagkarkararagak iti Diyos. Asapay la kuma. Tamapakawan nak iti anyaman ang nagbasbasulak. Katawatan nak iti pagarian na. Adda ka pa'y matlagayam dito'y tirasa, iha. Apay, saan ka kadipay ang makatuurog? Saan ka kadi ang nabanlog ang nagmalmalam iti opisina yun? Saan, Mama? Mapanak tulatan iti salad ko. Inton mariknak nga agtublabak. Uray di mo ibaga. Amuklatan no anya ti pampanunutam, iha. Kasladya kung kabailan aboy-boyhan ti kastay akasasaad ni Lester, Mama. Madlaw ang marigrigatan mo na yan. Gapoy, tinakaro asakit na. Nakita nga agpaiso ti kasasaad ti nobyong, iha. Kat talaga ang marigatan una yan. Saan nga ta na sa isayaat no palubusan tayon. Tapno agpatinggan, di pa nagsagsagapan na. Saan, Mama? Diyak kaya't amatay ni Lester. Diyak maaklon no adada ka sa mapasamag kadikuana. Ay, lagado dagiti masapul alagpasan tayo o trabaho. Aileen, my friend. Wan nga ron, Carmelo. Kasladyak pa'y kiti maipaslak ti ang trabaho. Gapok ka dagiti mapaspasamag ka ni Lester. Diyak ko lang mo ti aramida, friend. Maawatak, friend. Ngam masapul nga agbalin ka na tibker. Ikamang mo iti apo dagito ipakadagsanam. Amo ka di nakabaybayan ti Diyos, friend. Agyaman na kadagita balakad mo, friend. Alang araw din. Ituloy tanti ang trabaho. Kalpasan na. Intan to sarong karan ni Lester. Kaya't kumata makita ti gayim ko.
Katurog ni Lester, friend. Anyan ti kasta alangana. Masyanak unay. Kasladyak pa yan kaya takitaan. Uwan nga ron. Madudog ti puso ka makakit-kita iti kasta alangana. Ne, ada kayo matgayam. Carmelo, Aileen. Agyaman na ka. Dasi na rong karandak. Lester, kaya't ka ngamin na makita. Kumusta ka ngay? Amok. Saan ako ngagbayak pa? Carmelo, di mo ko mabaybayan ti gayem mo. Intun dumanon ti oras ko. Asuminan dito'y lubong. Ha? Salwadan nyo ti salunat yo. Tapno di kay maitulat kanyak. Saan ako ngagbayag? Pangaasim ko ma, Lester. Di kagsawi ti kasta. Diyak kaya't adenggan dagita nga ibagbagam. Huwag mat ngamin magpaiso, Lester. Agpaimbagkagit di. Laglagi pa niyo. Abulog tayo lang itinamarswa. Tibiyag tayo. Isong awan karbangan tayo. Amang kwestiyon, nubilang, taalan ng tinamarswa. Tiimpabulod na biyag. Nagpakawanak iti Diyos. Kadagiti amin na nagbasbasulak. Kat inyawat kong tibiyag ko kankwana. Lester. Nakasagana akon. Iti anyaman nga oras. Asumina dito'y lobong. Kasladyak kabailan, numapukaw ka, Lester. Amo ka, kabailan ni Brian nga agasam ti sakit mo. Nalaing day a doktor agayam mo. Isapat siya ka maagasan na kapahay. Diyos ko. Marignak. Asahan ako na ang makapagbayag. Siga kuman. Timakam mo. Kadagi ti mapanawak. Nga ipatpatag ko. Itibiyag. Ni Mama. Kastamatan ni Aileen. Nakapsutak unayan. Kat Ama. Kadagitay, Ma'am. Iawat ko ti espiritok. Kat naragsakak. Asumina. Iti daytoy abiyag. Kat makipagtaengat ka. Oh, Ama. Nalpas ka din, di pa nagkararag mo, iha. Uwan, Mama. Nasnaban ti pa nagkararag ko. Si Papa kong babaakin daw ko, ti pan nakaispal ni Lester kan patay. Ala, umay ka nga rodan. Rumwartan dito'y kapilya. Ni, dayjaya ni Dr. Martinez. Umay ka, iha. Inta kumustaan di kasasaad ni Lester. Dr. Martinez, kumusta ti kasasaad ti anak ko? Nakapuot ka din. Auntie Magda. Kumusta ni Lester, Doktor? Doktor! Brian? Patib ka rin nyo kumatirik na yun. Lading itek.
Ngam awanan ti gayam ko. Anya, Inaramid mi ti amin na kabaalan mi. Ngam napaay kami. saan? Awanan ni Lester. Sana po na dayta. Sana mabalhin na matay ti kakay sunang anak ko. Diyak maaklan dayta nagbanagan ti anak ko. Lading itak, anti. Inaramid mi amin na kabaalan mi. Ngam talaga asaan nan anabaalan. Lester! Lester, anak ko! Anyan di kastoya nagpampanagam. Ingkamatan agina na iha. Hindi pa'y kalmahan nga awan turog mo. Kan maysa. Awan pa'y pulos taraon nga impaunag mo. Amangan mat no agsakit ka, gapo itikas nga araramidam. Kaya't ko nga ipapas abantayan ti bangkay ni Lester. Mama. Ngamin. Jakton makita pa'y iti uray ko ano mahal. Maawatak tirik na iha. Ngam amangan no makapadagas kan katikasta nga araramidam. Gusto tinam, Hailin, iha. Di mo unay parigatan ti bagim. Amang pantay iti bangkay ti anak ko. Sigurado ako. Saan na kaya't amarigrigatan kagapukan ko na. Ate Magda. Mama. Nagsakit na ito'y anagbanagan ni Lester. Saan na matungpal dagiti ato nga arampaap mi. Aglunan tayo latan ti kinapod mo. Naamiris ko. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagrigrigan ti anak ko. Gapo iti nakaroon asakit na. Makipagladingit ak, friend. Amo ka na sakit ti ipupusay ni Lester. Agyaman na ka, friend. Talaga ang nagsakit unay para kanyak ti kastoy anapasama. Kasladyak kabaalan nga aklunan. Aklunan tayong tinapasamak, friend. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagsagaba ni Lester. Gapo iti sakit na colon cancer. Husto ka, Carmelo. Ngam jok maliklikan ti agliday ita. Tamakit kita ti bangkay ni Lester. Hailin, agawid tan. Datalaan yung tinabati dito Campo Santo. Napudutan ti darang ti init. Amangan no agsakit ka. Nagsakit? Saan tayon to na makita ni Lester? Hindi ka ano man. Kasladyak maklon ti kastoy anagbanagan ti ayan-ayat mi ka ni Lester. Apay, anapaidam ti Diyos. Apay, adi na impamulod ni Lester. Iti uray basit pa'y kuma a tiyempo. Kaya't ko pa'y amakaden na ni Lester, Brian. Pangaasi, Maylin. Di mo ko makwestyonaran ti Diyos.
Amo na, noan niya ti makapasaya at kadagiti parswana. Brian. Di mo ka din napanunot? Ngagrigrigat mo't lang ni Lester. Gapo iti sakit na. Kayat mo ka di ang mabuybuyat ti panagrigrigat na. Apay adi mo ikamang dagiti pakarikutam ken kuana. Padasam nga ikamang iti apo dagiti amin apakariribukam. Ket mariknam ti panang palag-an na iti anyaman a marikriknam. Hailin, iha. Manumot din atawan, tinapalabas, sipod pimosay day di Lester, akaayan-ayat mo. Saan ka kadipay, anak kalipat? Jack tupulos malipatan. Ti lalaki nga inayat ko, itinapod no, mama. Ngamkit di. Naawat kon tikas diyan na pasama. Nasayaan no kasta, anak. Ngam, awan ka di pa'y planom, ama kinobyo manan? Iha, di mo kumarikpan tapusom nga agayat manan. Awan pa'y dayta iti panunot ko, mama. Ngamin, inkarik iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Anya? Naimbagmahan tanalagipnak nga imay sinarungkaran. Hailin, iha. Kunak no din akon malagip. Gapot-taawanan day di Lester nga anak ko. Saan to ang mapasamak dayta, Auntie Magda? Di kay tupulos malipatan. Gaputain bilang kayon nga ina. Agyam anak no kasta, iha. Ungayam. Awan ka di pa'y nobyom nga aging kaita. Awan pa'y, Auntie. Kan may sa, inkarikon iti bagik asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Gaputan ni Lester laang ti inayat ko. Saan arumbang nga isaram tapusom, iha? Agayat ka manen. Gaputa amok akas tamot laang ti kayat day ti anak ko. No ita, kasta talaga ti pangadang ko, Auntie. Nga makaamunton ti Diyos iti-itad na agasat para kanyak. Inton na an-anayan ang nakasagana ak nga agayat manan. Jack ninamnama nga adda ka ita dito'y sementeryo, Dr. Brian. Sinarong karak ti tanam ni Lester. Nasaya tada ka dito eh. Kumusta ka, Hailin? Kastoy, si iiliw lapta ka ni Lester. Wan nga rod. Kailiw kong tigayam ko. Ngaman niya nga rod. Imo namatan. Ngam, amom ka di? Adda na adal ko kan kuha na. Ngaan niya? Anas kan, nga adda ti Diyos iti puso tayo. Awan dua-dua nga agturong tayo iti pagaryan na. Brian? Dayta ti adal nga imbati ni Lester kada tayo. At ti Diyos kuma, ti sentro ti biyag tayo. Italek tayo ti amin iti namarswa, nga oray kasano ti kinarigat kan kinadagsan ti panubok, ama pasaran tayo. Kat awan ko ma ti sabali ang nakasentro iti biyag tayo, no di ti Diyos. Nga iso ti mangigiya kada tayo, nga agturong iti agnanayon aragsak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras di amin papagayam, intay iba sa Levitico, Kapitulo 24, versikulo 19. Nudangran ti maysa a tao, ti pada na a tao, lakaman na madlaeng tikas, iti inaramid na. Papagayam, intay denggan ti maysa pay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Imang! Ayan, jay Diyos nga ipapaalakkan ka. Pasensya kayon, senyorita. Inlapas ko pa'y nga minti ipapaaramid ni madam. Umasidag ka man dito, eh? Apay ka di, senyorita. Apay nga ngagtong pa kayo, senyorita. Kayat mo, taulitak pa'y itibangir at pingping mo? Agunay kan! Ti Diyos nga ipapaalak! Uwan, senyorita, mapanakon. Kasano dahi tuyat, Simon. Talaga amalugin ti negosyo tayo. Anya ti aramidan ta. Padasak man ti umasidag kadag iti amigo. Barang at damayat ngagpautang. Amudan amaluglog iti kumpanya tayo. Saan dalakit di akaya ti agpautang? Kas kumaka ni Peter. Amo nga da kwartana, ngam talaga asaan na akaya ti agpautang. Nuawan ti mayat ngagpautang. Ti panangisalda ta iti bangko iti balay tayo ti maudi nga opsyon ta. Ngam kasanon no malugil at ti kumpanya. Awanan ti sabali pagpilyan, Carmi. Diyak mo ti palubos amang rekeplatan ti kumpanya tayo. Patsyek a makabangon pa'y. Tulakit di taadda kwarta mausar. Mama, kasapulak ti kwarta. Mano ka di, iha? 10,000, mama. Pangusaram? Adala kayat ko agatangan. Amuyumot kanya kon. Diyak kayat ti paudi ija pagadanan. Adang min kursunadak agatangan na bag. Iha, mabalin ka di nga inton bigatan nga itid ko ti kwarta. Awan pa'y nga min cash ko ita. Okay, mama. Panagkunak. Nasken nga ibagamon ka ni Julia ti sasaadan tayo ita. Tapno mabawasan ti panaggasgastos na. Saan, Simon? Sigurado nga agliday, kat amang ano saan na nga ituloy ti panagatan na. Una, ngambitan kabailan nga ipaay dagiti kasapulan na. No kasapulan nga isaldamon iti bangko ti balay. Tapno makabangon ti kumpanya, aramidemon. Diyak kayat nga agriga ti anak ta. Nairwam iti narangay a panagbiag. Marigatan lakit di nga agadjust. Ala, inton bigat. Aramidet, ti kayat mo mapasamak. Ngamsakbay na. Padasag akasarita ni Peter akabsat mo. Barang malukoy ko apautangan na ta. Sige, Simon. Aramidam amin apabuspusan. Pangasim, Peter. Pautangan na kami kuman. Bayadak metla dagos apaman ang makabangon ti kumpanya. Pasensya kan, ngam awan maipautang ko kan ka. Isu ano sakti si ka. Sakbay ang mailumlum kayo iti utang. Irekap mon ti kumpanyayo. Saan, Peter? Ado tirigat ko iti dayja kumpanya. Diyak kayat abasta agsaralatan. Ngam adon ti utang iyo. No kasapulan nga isaldak ti balay mi. Aramidak. Anya, amom ka diti sasawam? Kasano, no agtultuloy ti panakalugi ti negosyo yo? Ay, diyak amot ti sawak. Di tamat siguro nga agsara ti kumpanya. Kat agabang kaminton. Anya. Talaga nga awan amom akatulong. Ipungot ka man nga ngal. Ay! Anay to, senyorita! Di ipungot ni Buko! Masaksak!
Sakitanan! Itay pa'y lang, apinaplantsak kan ka ti uniform ko? Ngam aging gaita, saan mo pa'y anaplantsa? Imo na ngamin ngayon na si kasok ni Sir, tanasap-sap apimanaw. Saan ka nagrason? Talaga abay yun nabad kang agunggunay. Awan ni Sir Bim ang masuswelduan. Senyorita, pasensya kayon. Saan to na maulit? Ipatan niyo ko man tibok ko. Nagsakitan. Anya tumapas pasamak dito. Iha, ibatam tibok ni Imang. Bayo na ba't nga minday takay tulong, mama? Mala daw ako iti pagadalan. Ngam di na pala na plancha ti uniform ko. Adu nga minti paaramid ko itay kan ko, ana. Imang, mapanmun iplantsa ti uniform ni Julia. Wan, madam. Imang, pasensya ka lako man iti anak ko, ha? Saan ka amadanagan tabi nagbaga akon? Nauyong kanyak ti anak yo, madam. Agpaiso anaanos kayo kini Sir kanyak. Ngam di akon maanusan ni Senyorita Julia. Iso akayat kun tagpakada. Agawid akon igay probinsyami. Oray narigat ti panagbiag may gay. Ngam awan mang kabkabil kanya. Pangaasim, saan ka kumapay a pumanawa? Saan ka amadanagan? Kasaritak manan ni Julia. Ibagam lang kanyak no kabilan na kamanan, ha? Sige nga rod, madam. Sa anak pa'y nga gawid. Ipagpagapok kada kayo kini Sir. Agyaman na, Imang. Ado nga min, ti problema mi itakan ni Sir mo. Mabor-ibora na klaunay. Iso adyak kayat nga igiddan mo, ti pumanaw. Julia, mabalin ka tingag sa arita ta. Anya ti pagsaritaan ta, mama? Agpakpakada ni Imang nga agawid. Gapo iti kanayon apan ang kabil mo kankwana. Di namat ngamin amot yar aramiden na, mama. Iso akas jay, makabil ko. Bayan yun apumanaw. Mangbirok kayon iti kasukat na. Saan analaka ti agsapol iti katulong, iha? Ni Imang ti kayat ko, gaputan na bayagan kada tayo. Amukon ti ugali na. Ang mga numakaala tayo pa'y kititi agtatakaw ababaunan. Kasano tayo nga rudan no pamanawan ni Imang? Nakisarita akan kwa na ano mabalin, saan pa'y apumanaw. Kat kinunana saan apumanaw, no sardengam akabilan. Ambisyosa akatulong? Iha, ano sa mo ni Imang? Nariga ti agbirok iti katulong ita. Sige, mama. Ngamjak maikari asaan ko ang makabil. Nang runa, no adda iparamid ko addi na maaramid adagos. Bay ama, kasaritak ni Imang nga unaan na amin akasapulang. Pumanaw kami kaniser mo, Imang. Ada si kasun mi. Tong palamlatan, nagiti amin nga ibilin ni Julia kan ka. No ada ibilin na kan ka, unaam nga aramidan. Wen, madam. Sa dino ka di ti papanan nyo. Mabayag kayo kade. Imang, ada ibagakan ka. Ngamawan sa bali apang ibagbakaam, ha? Ada pa nagtalag ko kan ka. Uray ka ni Julia. Saan mo nga ibagbaga? Wen, madam. Anya nga minday ta. Maluglog iti kumpanya. Nakasalda pa yan ti balay mi iti bangko. Kat no saan lata ang makabangon ti kumpanya. Sigurado nga agabang kami to iti pagnaudan mi. Kat no kasya ti mapasamag, mabalin mo tumatan ti agawid. Kasta ka di, madam. Ala, idaw-dawat ko ang makabangon ko mati kumpanyayo, madam. Agyaman ak Imang. Alang arod, agpatuloy kamin kaniser mo. Hoy, babaunan. Agdalos ka iti kwarto. Wen, senyorita. Ita ka din. Wen! Di mo gamdan tagtakaw kadag iti gamit ko. Adda aklaeng iti salas.
Wen, senyorita. Pagbalinan pa'y ngagtatakaw. Kat manipod simra kakadakwada. Awan pa'y matinagtakaw ko. Rugya kong dagdalos. Ang mga nukaungot naktumanon, numabaybayagak. Ay! Ay! Ala! Nasakit ko ti bangbanglo ni senyorita. Nabuungan. Ay! Ano dyan tininag mo, ha? Sorry senyorita. Jak inggagara. Nasagid ko ti bangbanglo yun. Tingin na nabangbanglok. Awanan ka itibay nakatulong. Awan pa'y nasaya at ngaramid mo. Ay! Anay ko, senyorita! Uston! Pakawanendak ko man. Didak ipungon. Sang kumat ngayong gagara. Agyaman ka. Tagda umawag iti cellphone ko. Hello? When? Siyak nga rin ti anak da? Anya? Saan? Saan na pag nadayta? Oh my God. Kaduan na ka mapa ni di ospital. Apay ka di, senyorita. Nadisgrasya ka no da mama kan papa. Anya, kat kumusta ngay ka no ti kasasada? Delikado ka no ti kasasada. Anya, Diyak kaya tamapukaw ko dagiti dadakkel ko. Anya lang, ti mapasamak kanya. ay katang kararag ka, senyorita. Sige, imang, mapantan ni sa ospital. Mama, Papa, kasanuog pa'y itan. Paya pinanawan dakmat. Julia, amo kasaan mo pa nga mo. Amalugloge ti kumpanyayo. Anya? Awan na dakdakamat na kanya kakasta, Uncle. Uray to'y balayo. Nakasalday ti bangko. Kat dakkel, ti utang dagiti dadakkel mo. Anya? Kasanuag paitan, Uncle. Anya ti aramida. Siyak langan tinabat-bati akab sa tinam. Isu nga umay kaagyan ije balay. Ang pasensyakan. Tasaan kang agbiag akas iti sigod a panagbiag mo. Anya ti kayat yung asawan, Uncle. Tangay awan ti imbati dagiti dadakkel mo asa ni Kwada. Tudi kat puro utang. Siyak ti mang bayad. Hangam, agtrabaho ka kada kami. Anya? No saan mo kayat? Makamu ka nga ron kadagiti utang dagiti dadakkel mo. Iti saan na mabayag. Umay ti tagabangko. Kat papanawan da ka dito'y balayo. Mama, Papa, nakakaasyak matgaya man. Apay a pinanawandak. Kasano pa'y tibiyag ko itan. Imang, jak impagarup anay lumlum gayam da mamakan papa iti utang. Pati ti balay, nakasalda iti bangko. Kinapudno na. Imbaga kanyak ni Madam Dagita, sakbay ama disgrasya da, senyorita. Yung pinagkarinak, nga awan sa bali apang ibagaak. Awanan sa bali a pagkamangak. Kuna ni Uncle nga iso timang bayad kadagiti utang ti dadakkel ko. Nga agtrabaho ak kadakwada. Anya? Awanan sa bali a pagpilyak, imang. Iso dalang matiam-am mo kakabagyan mi. Senyorita, padasam man nga ibagakin ng uncle mo. No kaya't dakmat nga alaon nga agtrabaho kadakwada. Sige, imang. Padasak nga ibaga.
Jak la ipagpagapo ka damam kan sir. Panawak ko man ni Julia. Ngam, apay asum kan ti asik kan ko na. Kaya't ko makita ti sitwasyon na igibalay ni uncle na. Iso anasay sayaat, nudwa kami amapan. Sapay ko tao manugot ni uncle na. Ita taawanan da papakan mamam. Sumurot kan kanya kajebalay. Uncle, mabalin ka ding umay kanuman ag trabaho iti balayo ni Imang? Apay, awan pag nagdan na? Kasapulan na kanungamin ti trabaho, Uncle. Sige, duha kayo nga ron nga agtrabaho iti balay ko. Ngem, jak kayat nga agsadot-sadot kayo. Tatno saan asayang ti pasweldo. Wan, Uncle, kat agyamanak tay manugot kayo. Nagdakkel gayam ti balay ni uncle mo, Julia. Wan, Imang, nabakbak nang dangadayo ngam da papakan mama. Naglawat idalusan ta. Hoy! Saan kayo nga magtidir dita? Buhin nyo ti trabaho, tado pa ti trabaho nga ururay kada kayo. Ay, wan senyorito! Unay nyo ti agdalos, gaputan na bayagin nga awan ti nagdaldalos dito ay. Wan senyorito! Nagsakitan ti sikat ko. Nabambanog ako. Ngam saan mat amabalin ti aginana. Sapay nagungat-mat ni Mark akasinsin ko. Pasaray kabilin nakpay. Agrigrigat akon. Tawan matanda mamakan papa. Julia, isardeng mo pa ilang ti agmat. Iplan champay ti coat ko. Wan insan. Darasem! Diya kaya ti agbayag-bayag. Tagdardarasak. Wan insan. Inan-anom ti coat ko, ha? Awan na mo matrabaho. Kat nagdakkel ti binayadan ni Papa nga utang dagiti dadakkel mo. Kasano ka makabayad, ha? No tila agdadael ti paglaingam. Insan, pangasim. Isardang mo kumanti pa ng kabkabil mo kanyag. Pasensya kan, ta sa anak asanay iti kastoy at trabaho. Pues, mairuam ka itan. Gapot atong palbiag kan nga agbayad iti utang yo. Sus! Uray lalimitan ti ropam asinipat ti kasinsin mo. Kanayon nakamat ka nakabilang. Itala amiris ko, dagit inar-aramid ko kan ka, Imang. Pakawanan nagkuma, iti kinaranggas ko, hindi kan ka. Ay na, napakawan kan, Julia. Saanan aday tati panunutam. Sursurwom amin at trabaho. Tapno saan ka akanayon amaungtan. Wenno makabil. Imbag kanyak tanairwamak iti trabaho. Iso asa anak amaungtan. Agnanayon ka din nakasto iti kasasaad ko, Imang. Kabilin daklatan, no adda pagbiddotak. Di ka madanagan. Saan ka mo't abaybayan? Nukas pangarigan ta kayat mo ti sumurot kanyak ijay probinsya mi. Isurot ka ijay. Ang ano sama, tagtalon ti pagbiyagan mi ijay. Awan ti naimas at taraon. Ngam at least, awan mang kabkabil kan ka ijay. No dakas ti ugalim, agbanag ka adakas. Iso anasaysaya at latta apilyan ti kinasayaat, tapno mailiklik ka iti pagdaksan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan.
kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 13, versikulo 4. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti maysa a banag, pulos adinan tumagunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Papagayam, intay denggen ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nakailag ka pa'y laang dito'y salas. Aldawon, Mario. Awan pa'y nagapuanam. Ay, ibaon nakmanan ije bangkag. Kita man ti panawan. Ay na, kayat mo ama atake ak. Na, nuurayan pa'y lang agtudo. Awan ti mapasamak iti biag tayo. Narigat ti agbangkag no kastoy ang nagpudot ti panawan. Saan nga agtubo dagiti mula? Tawan ti tulo. Naawatam. Kat, anya ngay nga rod taramidam dito'y balay? Ay, pakasikuram ngamin amin. Ay, dito yakla ang balay. Dinak maibaon ije bangkag. Uray pa agan ano ka. Hay, awan pa'y kit din ti pangalaan iti sidaan. Tapulos asaan ka nagmula iti natang. Ne, Mari Marta, anya day ta sibsibugam. Daytoy man mulak an naten iti arubayan mi, mare. Makamula ka ket tikag ita. Isu nga rod asibsibuga, tapno agtubulat ta. Hay, nilakay ko. Ibabaon ko ang mapanagbangkag. Di na kayat. Makiapa. Saan ka nung nga agtubo ita dagiti mula gaputaawan todo? Ay, di kumpare ngay mara eh. Agtultuloy latamat at ipanagbangkag nilakay ko, mare. Imbag man, nilakay ko si Maduten. Anya nga iti pagbiyagan mi na sumardeng agmula nilakay ko. Ay mare, dumawatak man kit di iti bunga ti marunggay yo. Ay, awan adomot, mga lakalata Imbag kit di taada iti marunggay yo apag daw-dawatan mi iti sidaan. Mula nilakay ko dayta, mare. Oray nga min nakaro ti pudo ti panawan. Agbiag lata ti marunggay, iso amayat dayta nga imula. Saan ka no gayam nga agbangkag ita ni kumparem a Mario, lakay? Kapo siguro iti pudot ti panawon ti makagapaw. Bakit? Katapay nga si ka. Agbangbangkag kamatlat ta. Puno a panawon ti tikag ita. Isungin nakasarita ni Manong Ramon. Bareng kayat na, nga ibingayan na kami iti danom di irigasyon. Asakupan ti dagana. Kayat na nga ta? Ay kat, inakto kasarita. Ado kami aman nalon a matulungan na. No man nugot iti singasing ko. Ay, anyamat day talutlutum asidaanan bakit? Marunggay manen, makauma! Apay, adda pilaganas mo nga agreklamo ket iso nga rod ti adda. Ay, di kapay mat makapanunot iti nasaya at nga ipasidam iti pamilyam. Si Kantupay, awan mat pulos ara-aramidam. Agmalmalem kalaeng anak katugaw dito'y balay, nanipod ng rugi titikag. Na, Mari Mario! ne, Ray! ay, anya nga taayamat ti ibagaday ta tao. Na, tapakabusuram amin. Kating ka kasarita Sige, nakasarita. Ay, oh, apa, para eh. Ay, Wala kong katngada ka dito'y balayo, pare. kasano, nagpulot ti panawon. Iswadyak nagbangkag paylaan. Apay, agbangbangkag kapaylaan. Una ha, awan pag-tuition na giti ubing no jak agmula. Aginanakagit de, tani, awan tudaw. Sayang lang ti bannog mo no agmula kalata. Isong oron ngay mayak, ta umay kaawisan. Inta kasarita ni Manong Ramon. Asino ang Manong Ramon ti dakdakamatam? Diyan ngay nakagatang itinalawa adaga di ta abagatan. Dayjay? Kanubak ng dayjay a tao? Ado ti daga na anagatang na. Wen nga rod, ket karaman na nagatang na jiwaig. Iso mapanta kasarita, na mabalin nga ibingayan na tayo iti danom. Agang angaw ka di pare. Di mo ayaam mo, anaungat dayjay a tao. Iso ti bagbagada, angan padasan tayo lata ti mapana. Say-sayangam lang ti oras mo kankwana pare. Makangag kalaang. Pabainan na ka.
Isu asaanen, bayamon. Iso mo ti bagbagada, ngem padasan lata. Agi na nakagid din. Tanay, nagpudot ti panawan. Ay, kastaya. Agi na naakit din. Ngam kayat mo, mangayab ka lang iti sa bali akadwam. Ha? Tada kayo ti mapan makisarita iti day taramon. Ha? Tano siya? Ay, jak kayat ti mapabainan. Sinayang mo day jay agundaway, Mario. Sayang! Anya asayang asasawam. Nunapan mo kumakinaduan ni kumparim alari. Di mayat kuma. Kunak ngarodken ka, anarigat akasarsarita day jay aramon. Naimot day jay atao. Pinadas mon ang nakasarita. Jak pa'y napadas, angam, isumot ibagbagana. Nungay nasaya at atao, katpatgan na tikid daw yun. Mamati ka, Mart. Imbag pa'y ni kumparim alari. Agar aramid itiwagas tapno makapagbangkaglatta. Ngam si kangay, sadot ka lang arudan, di mo pa'y amot agaramid iti pamuspusan. Na, mangisuro ka manen. Nalalaing ka kat ngam siya kon. Oh, anya lakay. Nakasarita mo ni Mario akong parem? Di namot kaya't amapan mi kasarita ni Mang Ramon. Ni, taapay ka no. Naungat ka nung amin ni Mang Ramon. May salaang ti kayat na asawan dayta. Saan nga interesado ang makapagbangkag? Podno dya imbaga ni Mrs. na. Di na kayat yagbangkag. Sana mabalin na sumardengak bakit? Sayang ti panawan. Maiturad mo nga rod ang mapan kasarita ni Manong Ramon? Jak pa'y mo't nakasarsarita nga ron dahi dya atao. Uray siyak. Nakitkitak laang Ngam jak pa'y nakalangan. Ado ti mang mangag ko. Naungat ka no. Kasano? Retirado ngamin nga opisyal ti army. Madasag ang mga awis iti kadwak. Barang at damayat. Tayong kaman kasarita ni Mang Ramon. Aw-awisan ka no ni Pari Lari dagiti daddo maaman nalon dito lugar tayo. Amapan makisarita kin ni Mang Ramon. Awan ti maawis na. Uray po utam. Apay, amin kayo kadi kat kabutang nyo dahi at tao? Ay didak iramraman, ta sa anak at akrot. Kat, apay nga rod asaan mo akayat akadwaan ni kumparim alari. Kat para mailaan kan kaday ting aramidin nyo. Panawon nga rod titikag. Ang mga nuuray jay waeg, kat awan danum na. Tinapatag, padasin nyo ti mapan makisarita. Oho, sayang lang ti oras. Ay, awan tinawis ko bakit. Nagadudag iti man nalon diti lugar tayo. Ngam awan man lang uray may saan na awis mo. Agpapada dahi ti sungpat. Naungat ka no ni Mang Ramon. Hindi na mo ti mga asi. Kat, kasano itan? Ada pang panunutek. Ket sapay ko mata umanugot ka. Anya dayta? Sikat imang kadwa kanyak. Ha? Siya? Agang-angaw kan samot lakay. Ay, di nakman iramraman. Siyak tag sao. Basta kadwa anak. Ay, itantupe kat agner-nerbyos akon. Apay ko maamabutang ka. Awan mo't basol taken ko na. Nungay pabainan na ta. Ay kat pabainan na talata Tinapatag kat maibagata ti kayat ta. Ay, kitaog pa'y panunutag pa'y na impag. Di mon pabayagan bakit? Matay dagiti mula ta anatay no agbayag nga awan danom na. Ay, kumarkaro ti pulot ti panawan, Ramon. Uy nga raw, bakit? Ay, kaasi dagiti mula. Anyan tulangan ti apitan dagiti manalon. Ket no awan maapit da. Agbalay nakaasay ti panagbiag da. Day tamot nga ron ti pampanunutag. Kayat ko ti tumulong. Ngamjak amo no asino kadakwada ti tulungak. Ay, mabuteng dansan nga umasidag lakay. Ipagarup dansamot anaungat ka. Kristiyano ak itan bakit. Saan nakas idi? Dakkelan tinagbaliwak. Amok dayta. Iso anatal na itan ti panunot ko. Kanagbalbaliw kan. Ipang pangruna mo ni Apo Diyos di tapuso. Ay, talagang agproblema aklakay. Ay una yan.
Problema latan ti ibagbagam. Kasano tayon nga agbyag kadagiti anak ta? No saan kamutten nga agmula? Nagado di ta kakabagyan ang mabalin a pagbuludan. Ay na, nasayaat ka di day ta panunot mo. Napigsa ka pa'y mata. Day takit din bumulod kadagiti kakabagyan ti pampanunutam tapno agbyag ka. Maalam pahila ang ti agbain no talaga ka sa pulam. Ay, diyak amukan ka. No siyakla amay sa. Mabainak amapan bumulod iti pagbyag ko no kabailakmet tagtrabaho. Lakay, at data dito'y sango ti balay damang Ramon. Nagdakkel at talaga ti balayda niya. Wan nga rod, kaslawan mo tagnanaad. Talaga kasta ti balay ti baknang, bakit? Katagtuktuk kan ah. Apay ngagtuktok ka kat ada doorbell. Sige, pinduta mo ah. Sikan ah. Nakasagana ka na sumango. Kunak man no si Kati agsaong. Sige, iturturot ko. Napagsasawan na ta. Anya ngay nga rod. Ramon, ada bisita. Pinaguray ko ida ijay salas. Asino da? Agbangbang kagda ka no, di tadaya. At damot lang nga ni Masidag. Iso ngayong kakasarita idan. Agasawa mo't dagijay. Naimbag amalam mo, sir. Agtugaw kayo. Mang Ramon laangan tiyawag yo kanya. Siyak ni Larry. Dahil timet ni misis ko. Naimbag amalim yo, sir. Anya ti maipaay ko kada kayo. Umay kami kung magpatulong kan ka, Mang Ramon. Kasapulan mi ti padanom, iti bangkag mi. Maawatak. Kidawan mi kuma. Makibingay kami iti danom, di tawaig. Lumabalin ah. Nabayagan nga inururay kayo nga umay. Amok ti kasasadyaw. Ket day takid-kid dawam. Ipaay ko kada kayo. Takayat kayo at tulungan. Lakay, nangag mo. Ay, agyaman kami, Mang Ramon. Diyak mo. No kasano masubadak ti kinasayaat yaw. Nagsapamot anapan ijay bangkag na ni kumparim Alari. Ket napanlang ah. Ingkamot ko mabisitaan aja bangkag tayo. Ay, Jack kayat ti rumar. Nagpulot ti panawon. Ay nalakay, amangan mo't no karuruutan. Si katimapan mang bisita no addawayam. Takita man no saan ka amapudutan. Wan, siyak timapan. Kat Jack kayat amakangag iti reklamo. Taging lalaing kamot amapan. Mare, apa asi kalati may tibangkag yo. Ayan nga ni pare. Ay na pare, nagbati ijay balay mi. Imay ko la binisita day tibangkag mi. Karuruot na't gaya man. Mabiit nga min adumakkel ti ruot no awan mangas asikaso. Nalabsak dagiti mulam anateng pare. Saan damot analaylay? Adda nga min danom iti irigasyon na pang sibsibog ko, mare. Adda danom? Saan pa'y mo't apa nagtutudo? Napan may kinasarita ka ni bakit ni Mang Ramon. Imanugot met amang ibingay iti danom manipod iti waig. Da kayo tinapan nakisarita? Uwanan mare. Ay, kunadaan na ungot dagi a tao. Naungot siguro iti. Angam saan matitan? Nakaan-anos kit di dinapang kami. Kasta ka di? Isong ibagam ka ni pare Mario. Ituloy na ti agbangkag tani. Nagaduti danom. Wan pare. Ay na, agyaman ha. Unay kamten. Anya langan ti nararamid mo ija bangkag, ha? Tanarabyan ka. Mabisin kamin kadagiti ubing. Nagluto ka kumamatan Naglinisak ijay bangkag. Tapno saan amasayang ti oras ko. Naglinis ka? Wan, pamulaak itinateng no di mo kayat ti agmula. Sayang mo't di adu-adanom no jak pamulaan. Anya ada no masasawam? Mangtangdanak iti agmula. Agyan ka lang dito'y balay no dahit na ti kayat mo. Addandanom ijay irigasyon, Mario. Nugayam ti ibagbagan ni bakat ko, pare. Nga addandanom dito irigasyon. Adan,
Iso adi mo sayangan ti gundaway. Agmulakan pare. Maragsakan dagiti mannalon dito lugar tayo. Taadan usaram daadanom. Amin tayo kat agnumar iti danom. Manipot iti wayag ang masakupan ni Mang Ramon. Ay, imbag man ta nakasaritam. Saan mo't anarigat akasarita ni Mang Ramon? Nukas ta. Saan apod no dagiti agwarwaras nga istorya? Anaungat ka no? Kan awan asin na. Idi siguro. Ang nagbalbaliw itan. Hapwa. Ang yaman na ka pare, ta nakasaritam. Kinapudno na. Pampanunutok mat nga rod. No sa dino ti pangalaak, iti kanan mo iti pamilyak. Nang runa, no isardan ko ti agbangkag. Imay kami manan dito balayo, Mang Ramon. Kumusta nga dagiti mulay yaw? Nawadwad ti apit mi, uray panawon titikan. Isu nga umay da kay ikan itinatang. Nasayat no kasta. Makasida kami mutlaeng nga iti preskoan natay. Nangina tinatang ita, taman man o tinagmula Mang Ramon. Naragsak kami mat, tadamat pagtuisyon na kita anak mi, iti panag-eskwela da. Maragsakan akmait, ta nakatulong nga kada kayo. Silulukat da iti pagtaangan ni para kada kayo. Umasidag kayo laeng, no adda kasapulan yo. Mare, awan samot dagiti anak mo di tabalayo. Nagsapada na pa nag-enroll. Addan sa kolehiyo ma. Diya inauna ti kolehiyo, mare. High school, dagiti maikadwa kan maikatlo. Dakkel mo't agastos Ay, so nga rod adob-doblian mi kanila kay ko ti trabaho. Tapno mapaadal mi dagiti anak ni. Katda kayo ngay. Malpasamat tanday ta ipatpatarimaan nyo abalayo. Dandanin mare. Pudno gayam di kunada, ano nagagat ka? Magunod mo dagiti tarigagay mo itibiyag. Pudno day ta. Imbag ko tanaawis ko nila kay kong agmula, uray idi panawon titikag. Saan mi ko maama ipaaramid day tabalay mi, no saan nagmula nila kay ko. Nasayaat mo, tagimagat nila kay mo. Day kunada nga rod, tinagagat saan nga agbisin. Tinagagat, bendisyonan ti Diyos Ama. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na imbag ng oras kada kayo amin.